Shalom. Di hamuna amanami inanami na hinahulungan di bagasan guarni tu hatta neng bongot mahita tu partangyangan pasion papatonon atau martangyang sangobas mahita di inganat tabe. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, amen. Kristus manaon na porsuk humokop pamu, tumadik kontiruan di hamu, asa diutok kamu bogas ni patna, dang adong dosa diula ibana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang mangsahi ibana di nahonahisak, dang mangasupi di namanaon na porsuk alai di pasado tu panguhum sitigor rohai martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para si roha na sumurung na madok moliate mahami tuho sian nasa rohanami ala diloko anakmu nasa sadai Tuhan matean mokop pami asa unang mago na porsia di ibana alai asa hanguluan na saliling-liling na dinasida. Tatap mahami, ale amanami di bagasan anakmu, Yesus Kristus, nagabe habadiaon dot hatigoran di hami. Saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelea na sundenggan na pinalehon nai humokko pami. Say pailing mapinggolmu tutang yang nami,
jala asi maroham dihami, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata marede mahita. Yesus namamu dosani portimio pangolurami. Yesus namamu dosani portimio Yesus namamu dosani portimio sarpasonan kami. Amin, amin, amin. Dungi ditakup akka soldadu dohot iduk nasida rodi akka naposo ni Jahudi ma Jesus jala di ihoti jala ditogihon ma ibana jumolo tusi Hanas ima si matua ni si Kayapas si tua ni malim di nasa tauni ima si Kayapas nang madok tua ka Jahudi dengganan do mate sahalak humokop bangso. Alay diton si Simon Petrus dot sisian nasadanarin ma Jesus na masitadado sisian nasadai dohot situa ni malimi. Jadi bongot ma ibana rap dot Jesus tua lama ni malimi. Alay disukur situa ni malimi ma Jesus taringot tua kasisian na do taringot tupo danai. Jadi dialu si Jesus ma ibana ni nama patar do hataki di hatoropan. Na toktong doau mengajari na laon di bagasan perguruan nang di bagas jorope parpunguan ni saluhut halak Jahudi dangadong manang aha huatahon marsibuni buasa au di sukuko nasida nang ubege hataki imasukun ay diboto nasida do na huatahoni dung didok Jesus songoni di pastap sada opas na jongjong disi ma ibana hutma didok songoni pangalusim tu situa ni malimi dungi ni na Jesus mamangalusi ibana ia nahurang nahudok hajong jokon nahurang alai anggo nahonado buasa pastapomu au tapuji matuhata. Asa disuruh si Hanas ma ibana nang tinali tu si tua ni malim si Kayapas disido marpungu akka si boto surat dot si tua ni natorop alai say mangyut do si Petrus madaw-daw sahat rodi alaman ni si tua ni malim los bongot ma ibana tu bagasan lau hudul tu si rapdot akka naposo marnida ujungna layanggo akka situa ni malim rodi sadok rapot godangi mangalului panidangion gap-gap dopak Jesus natuk mabahen ibana marutang hosa
alai parpudi Roma dua halak ni nama didok halakon tarbain audo mga lohai joro ni debata jala pajonjokon na i sumuang di bagasan toluari dungi hehe masitua ni malimi madok tu ibana dang alusammu na hinatidakkon nasida do pakko alai say hohom do anggo Jesus dungi dipakulingi situa ni malimima ibana ninna upatolon maho tu debata si parngolu asa dipabuah ho tu hami manang natutuho Kristus anak ni debata dungi didok Jesus ma tu ibana songon nanidok mi matutu alai hudok ma tu hamu olat nyon ma idomuna anak ni jolmai hudul disiamun ni hagugoon jala rodi atas obun ni langit gabe diribakkon situa ni malima pahean na madok na mangaleai debatado ibana pola luluan dope sitidangi nunga dibege hamu pangaliana behado di rohamuna dungi nina nasida mamangalusi marutang ho sama ibana jadi ditijuri nasida ma bohina nadeba manopuk nadeba mangalisingi hut madok surirangi hami Kristus isedo nama munuho tapuji matuhatta marede mahita. Alai nahudul do anggo si Petrus dialamani jadi didapoton sada perempuan ma ibana maddok do doho dongani Jesus nasian Galileai alai di porso si Petrus do didokma dangadong huboto jala dakwat tusi nanidok mi laho ruar ma ibana tualaman jolo-jolo jala martahuak mamanuk alai marnida ibana diulahi na poso burburui mamadok tuaka na jongjong disi odo sada sia nasida alai mamorso muse anggo ibana jadi dung satok kinari didok akan na jongjong disima muse madok si Petrus atehe tongodo dongan nasida doho ai halak Galilea doho gabe dipukka si Petrus ma burahon dirina hut manolonolon didokma dang ditada jolma nanidok munai dungi mamitor martahuak mamanuk padua halion jadi dingot si Petrus ma nanidok ni Jesus itu ibana tolu halido swadohononmu au adorang so martahuak manuk padua halihon jadi marningoti tumatangis ma ibana tapuji matuhata marede mahita.
Jadi dung dida si Judas Iskariot parjehei nanaing hona uhum nama Yesus disolsoli marohana dipaulak ma na 30 rupiai tua kasih tuani malim do tu si tuani bangsui nin nama salah doau hujeheon do HP naso marpipot alai didok nasida ma dang rodi hami hodo nasari disi jadi ditipalhon ma peraki tu bagasan joroi lau sumurut siani lahu manikot alai dibuat situani mali ma hepengi ni nama dang jadi padomoni tu arta ni joro ai tuhor ni mudar dui jadi mardos ni rohama nasida manuhor hossa tuladang ni padde hudon bahen perbandaan ni halak dagang alani umbain margoari ladang mudar rodi sadarion. Sonari benasakma partikiat tu kor paduan suara sian lansia dungi annon diduti punguan ina baru pena parpudi sian punguan lansia Joshua.
Sibarima
Di hamuna amanami nanami sunggul-sunggul dihita tatangihon ma naparjolo Jumat Agung tanggal 23 Maret ibadah masuk tanggal 20 Maret Jumat Agung masuk pukul 6 WIB pukul 10.30 dohot 10.30 remaja nang songoni pukul 10.07 di lanjut toma ulon nabadia. Khusus pukul 10.30 di patupa ulon nahohom dung sidung ulon nabadia. Napaduahon Paskah naparjolo masuk pukul 6 pagi pukul 10.30 dot remaja 10.30 dohot pukul 10.07 khusus kegiatan ni sekela minggu sa parkiran mobil di Joloni Jabu Paditeresot dan boy parkir mobil di si sementara. Parkir mobil boy ma ta bain di PT Wuling dot di pom bensin. Napatuluhon pasca paduahon masuk pukul 10 sia 30. Napaupaton kunjungan pedita tu ruas namar sahid di Bagas Nasida manang di rumah sakit sekaligus ulon nabadia di Patupa Mai di hari Senin tanggal 1 April pukul 10 WIB asa di Papua kasih tua wek tu sekretariat. Palimahon hari Selasa tanggal 2 April pukul 10 di gereja di Patupa acara ulon nabadia khusus tulan sia. Songonima sunggul-sunggul dihita amang inang moliate horas. Nuaing tapuji matuhatta marede mahita.
Asini rohama dihamu dot dame nasian Tuhan debata amata dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hata barita nauli na satu hita di pertanyaan pasion paupatonon ima natar surat di buku Matius bidu 26 mamuka maisian ayat 20 saat rodi tu ayat 25 tatangihon ma. Jadi dung dedehon nasida edde puji-pujiani ruar manasida lau tu dolok jetun. Disima di dok Yesus tu nasida salut do hamu naing targasip mida au dina sabor nginon. Aina tersurat do lombutakku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru na sapungwani. Alaedung hehe au sian namate jolwanan kuma hamu tu Galilea. Alaini nasi Petrus ma mengalusi ibana. Agia sude nasida tergasip midaho anggoau naso tupa tergasip. Dungi didok Yesus ma madok ibana. Si tutudo nahudok kotuho tolu halido swadohnomu au dina sabor nginon. Tagan so martahuak dope manuk. Dungi didok si Petrus matu ibana. Nang mate pe au rapdo to dang swadonok kuho. Lau songonido hata ni salhut sisyani. Ima sahatna. Hurian itu hata di hamuna amanami inanami. Bornginomma ima pertanyaan pasion paupaton. Pertanyaan pasion naparpudi. Widahami hamuna naro. Madoho tido di pertanyaan pasion naparjolo. Peduahon patuluhon paupaton. Tarida do siani kesungguhan. Laho madohoti pertanyaan ini. Buasa pola tapatupa. Pertanyaan pasioni pola opat hali kudangna. Na patuduho tuhita saluhutna. Balgani holong ni rohani debata. Midahita jolma pardosahon. Aka pangalahotei na hurangi na ramuni na jorbuti di sesa Tuhani sudena. Mangodoso tuhita bawa manang BHP pangalahotai di sesa Tuhani sude dosata tanpa terkecuali. Mulai siadak danak saat rodi tuna magodang. Tarida ma amang inang di bagasan turpukon. Songo dia ma gabaran ni jolma na taida di si Petrus. Karakter ni si Petrus. Halak na penuh semangat antusias. Sangat lantang dia. Lalu berbicara. Bahkan sangat impulsif. Saya didok kodo. Aledang di bawah to. Ah do.
lapatanna. Jala memang ibana sumaddo songon pemimpin. Di antara 12 sesiani Tuhan ini luar biasa do molo ibana madok sidohonon tu Tuhan ini. Didok ibana bahwa Yesus adalah Mesias, anak Allah yang hidup. Pitor ibana do madok korsongoni amang inang. Dibain Yesus maguarna na baru si Kepas manang si Petrus na berarti ima batu karang. Alai adong dison karakter na perlu tak amati na condong do ibana. Lebih memikirkan pikiranna sajo dibandingkan marhapor siaun tu debata. Bisa mungkin karena ciri halak na malu, na barani, sehingga lebih gumodang do ibana mangadalhon pikiranna. Tarida ma di bagasa turpukon. Buhado peristiwa ni perjumpaan ni Yesus do sisian natar lumobi natorang dison ima tu si Petrus. Didok Yesus tu nasida de turpusadai saluhut do hamu neng tergasip mida au. Saluhut do hamu neng tergasip mida au. Tergoncang imannya. Tergoncang imanmu. Skandalisteseste. Ima na berasal sian skandaliso. Na artina menyebabkan seorang berdosa. Manang menyebabkan seseorang berhenti percaya. Amang inang dang tarsonggo tita molo didok Yesus tuhita songoni. Salut do hamu neng tergasip mida au. Mungkin di bagasan rohatta. Dang adongi. Aman. Baik-baik saja. Jangan dong masalah. Alai Tuhan debata. Di bagasan Yesus Kristus. Si boto rohado. Di boto ibana do hadir yotta. Ya perikopon di Papua na parjolo paingoton nasida. Akasisiani bahwa tidak lama lagi mereka bersama. Boleh dikatakan ini adalah malam yang terakhir mereka bersama. Bahwa setelah itu mereka akan bercerai-berai. Alani hamatiani Tuhan Yesus. Nunga dipaingot di son didok ma lombutakku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa pungwani. Ini menunjukkan dipaingot nasida
tikina sato kinari nama. Dang leleng be rapdot nasida. Songon asomal ko terjadi nama sai. Molo dido di Sakaria 10 ayat 7 lombuti ma parmahani asamar serak akka biru-birui. Bunuhlah gembala. Bahwa dengan kata lain, parmahani Yesusi dibunuh. Ima sian halak nasolomo roha mida ibana halak Romawi. Akka tua-tua ni halak Yahudi. Gabe ikon medalani via dolorosa jalan salib. Yesusi asa gonop emak. Tona di debata. Kon radi ibana medalani via dolorosai. Napaduahon ima di Paboa di son ana masa naneng masa dia 32 aledung hehe au sian namate jolonak kuma hamu tu Galilea. Sekalipun bercerai-berai nasida, bahkan adong meninggalon Yesus. Alai nunga dijolwani Yesus. Pajupang nasida di Galilea. Di boto ibana do ana masa di jolona. Ikon merdalan di bagasan hapur suhon. Jala iko sado ibana tuha matean. Dungi jupang ma hasangapon ni debata. Nangpe ikon tarsilang ibana. Kendatipun akka sisianai merikati. Dan sanggup mamerengi. Sekalipun Yesus sangat membutuhkan pertolongan, membutuhkan pendampingan. Alai dan diharaponi sian akka sisianai tidak menyesal dia. Tidak mengatakan akka sisianai dang berguna. Allah di bote bana do hagaleon ni akka sisianai. Di boto ibana do kegagalan ni akka sisiani mengyuton ibana. Dan mengubah holong ni rohana. Sekalipun hapaeton, hapariron, marlea, alaitong di situasi yang sangat mencekami, berempati do ibana, tuak kajolma di bagasan hadosauna, di bagasan hagaleonna, ido makna ni passion paupatonon. Malonak kaning
kur sian natolu horongon. Boima husimpuli bahwa luar biasa holong ni dewata. Dilansia padok kasih sayangmu selalu kurindukan. Jadi peristiwa pasion bui mata dok hita dona di bagasanai halak sitok Kristus nama kasih holi holong ni rohani debata. Dihita jolma pardosa on. Dungi diduti sian punguan inang. Kasih paling agung dari Tuhanku. Apapun terjadi atas diriku, takkan kulepaskan kasihmu. Hiraima nakinau takut. Mirip. Mungkin ngau berjanji hamuate umma kormuna. Dan berjanji ale memang domu dorohai bahwa kembali kepada pusat ni silang nabadei ima menggambarkan holong ni rohani debata tuhita jolma. Dungi lansia Joshua Madok. Ku yakin Tuhanku yang pegang segenap masa depanku. Jadi halak ne baru maon. Nyatok tong makirim tuari sogot bahwa masa depanku ada di dalam Kristus. Dan marpangusadean tu arta portibi manang ngulu-ngulu di portibion. Amang inang taida songodia ma si Petrus di son na sangat memiliki tadokma luar biasa pedena. Di dok ibana ma. Di ayat tulu agia sude nasida targasip midaho anggoau nasotupa targasip. Dok ibana ma muse di ayat 25. Nang mate peau rap doto dang swadohnokku ho. Sepertinya dia merasa lebih tahu akan kemampuannya daripada Tuhan sendiri mengenal dia siapa. Apakah ini bukan menunjukkan sada kesombongan diri bahwa dia sudah melampaui pikiran ni debata? Umma na berbahaya. Petrus menunjukkan kesombongan yang hebat dan menganggap dirinya lebih hebat. Sian akka si sian nai. Si sian ni Yesusi. Amang inang di Amsal 16 ayat 10 hukutip. Taringo tu hagijang ni rohai. Idok masongonon matua gijang ni rohado patujolo ni hajep polon. Jalah hati boon diri patujolo ni na tinggakon. Kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati mendahului kejatuhan. Kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati mendahului kejatuhan. Fakta survei membuktikan bahwa dan sesuai kata
dot perbuatan. Boima bertulang tak terbatas kata-kata. Tinggi gunung 1000 janji, lain di bibir, lain di hati. Tak saksihon ma video singkat taringot songo dia ma si Petrus. Nama swadahon Yesus. Sesudah Yesus berdoa demikian, ia pergi bersama murid-muridnya menyeberangi sungai Kidron. Sesudah Yesus berdoa demikian, ia pergi bersama murid-muridnya menyeberangi sungai Kidron. Di situ ada sebuah taman. Lalu Yesus dan murid-muridnya masuk ke sana. Yudas, sang pengkhianat, tahu tempat itu. Sebab Yesus sering berkumpul dengan murid-muridnya di situ. Maka Yudas pergi ke taman itu, membawa pasukan tentara Romawi dan pengawal rumah Tuhan yang disuruh imam-imam kepala dan kaum Farisi. Mereka bersenjata serta membawa lentera dan obor. Yesus tahu semua yang akan terjadi padanya. Jadi ia maju dan bertanya, Siapa yang sedang kalian cari? Yesus dari Nazaret. Yudas sang pengkhianat berdiri di situ dengan mereka ketika Yesus berkata, Akulah dia. mereka mundur dan jatuh ke tanah. Yesus bertanya lagi pada mereka, Siapa yang kalian cari? Yesus dari Nazaret. Sudah kukatakan akulah dia. Jika aku yang kalian cari, biarkan mereka pergi. Dia berkata begitu supaya terjadilah apa yang pernah dikatakannya. Bapa, aku tidak kehilangan satu pun dari mereka yang engkau berikan kepadaku. Simon Petrus yang membawa sebilah pedang mencabutnya lalu memotong telinga kanan hamba Imam Agung sampai putus. Nama hamba itu adalah Malkus. Kembalikan pedangmu ke tempatnya. Kau pikir aku tidak akan minum piala penderitaan yang diberikan Bapa kepadaku? Kemudian para prajurit Romawi bersama komandannya dan para pengawal Yahudi menangkap Yesus. Mengikatnya. Dan membawanya menghadap Anas. Dia adalah mertua Kayafas yang menjadi imam agung tahun itu. Kayafaslah yang menasehati para penguasa Yahudi bahwa akan lebih baik jika satu orang mati untuk seluruh bangsa. Simon Petrus dan seorang murid lain mengikuti Yesus. Murid lain ini dikenal dengan baik oleh Imam Agung. Maka ia turut masuk bersama Yesus ke halaman rumah Imam Agung. Sedangkan Petrus menunggu di luar dekat pintu. Lalu murid lain itu kembali keluar, bicara dengan wanita penjaga pintu dan membawa Petrus masuk. Kau juga salah satu murid orang itu, kan? Tidak. Bukan aku. Udaranya dingin, jadi para pelayan dan pengawal menyalakan api arang dan mengelilinginya untuk menghangatkan tubuh. Maka Petrus ke sana dan berdiri di sana,
menghangatkan tubuh. Imam Agung menanya Yesus tentang murid-muridnya dan tentang ajarannya. Yesus menjawab, Aku selalu bicara secara terbuka di muka umum. Aku mengajar di rumah-rumah ibadat dan rumah Tuhan tempat orang berkumpul. Aku tidak pernah sembunyi-sembunyi. Lalu mengapa engkau bertanya padaku? Tanyalah mereka yang mendengarku apa saja yang kukatakan. Mereka tahu yang kukatakan. Beraninya kau bicara begitu pada Imam Agung. Jika perkataanku salah, katakan saja di mana salahnya. Tapi jika perkataanku itu benar, mengapa kau menampar aku? lalu Annas mengirimnya dalam keadaan terbelenggu kepada Imam Agung Kayafas. Simon Petrus masih berdiri di situ menghangatkan tubuhnya. Orang-orang berkata kepadanya, "Bukankah engkau adalah salah satu murid orang itu?" Tidak, bukan. Tapi Petrus menyangkalnya. Seorang hamba Imam Agung, kerabat dari orang yang telinganya dipotong Petrus, berkata, Bukankah kau bersama dia di taman itu? Tidak. Amang inang ahado mabek kita tergasip di ngulut tahun tergoncang hapor syokta songon sitok Kristus sita tadok hal Kristen doau alai di pelaksanaan boy do berubah. Ado mabay ni na parjolo berubah sian tujuan. Na paduahon akka dosa-dosa lokok dope di bagasan hagyo ni daging ta. Na patuluhon marpekpeng haporsyotai. Sangat rapuh iman kita ketika terjadi goncangan yang besar dalam kehidupan kita. Napau paton bisa terjadi hidup berlimpah harta gemilang sehingga berorientasi tu hartai. Napalimahon mabiar mida portibion. Sotung dan terikut mode masa kini. Tren masa kini. Malu kalau dikatakan kolot, ketinggalan zaman. Naparpudi sibuk dengan hal-hal yang tidak berguna. Amai menghabiskan waktu yang tidak berguna. Menggosip, berpoya-poya, bersenang-senang. HP keluargana susah. Itulah yang harus kita robah dalam kehidupan ini. Belajar dan belajar melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Bermaksud berbuat baik. Menghidup pangurupyo nasihat Tuhan nih. Ternyata mangulahon nadenggan. Bisa kita juga jatuh. Allah dang dipargogoi Tuhani hita. Dang menghidup hagogo nasihat Tuhan. Kita merasa bisa. I can do everything. Tapi terbatas do nguluta. Alani berhenti percaya pada diri sendiri. Alaboi menonjolkan diri ta.
Uke batau siak kamu bui tadok tudong atta. Lama tutuhani bui do tadok songoni tanpa tasadari. Jadi guru kita adalah kita dan Tuhani tapasok. Muba mahita. Alani tadok ma. Yesus Tuhaku di homa awon. Tede homa buku ede 655. Ayat sada tu dua. Yesus Tuhanku di homa awon, asa mangini utuho otokto, kohirohaku ingat di awon. Sonang diho toko. Oh Tuhan Tuhanku Mahasa. Oh Tuhan Tuhanku Kohirohaku ingat niamu. Sonang diho toko. Ayat 2. Sargodang no pardang laki, tagan so Jesus dope tohapi, ise saja sesude dosaki. Mertang yang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Nunga marsaringar behatam di tonga-tonga nami. Di pertanyaan passion paupatonon. Tung belgado holong niruham di hami jolma pardosaon. Di sesaho sude kadosa nami. Di pai baruho ngolu nami Tuhan. Asa ngolu marparangehon parange natama hami Tuhan. Songon anak nang ditobuso hami. Tuhan jot-jot do hami mengandalhon hapistara nami. Hamalon nami, hagogo nami Tuhan. Sehingga bui patubuhon gijang ni roha di hami. Dang mangido pangirupion nasyak koi. Dang mangido pangajarion nasyak koi. Bahkan menganggap lobi siyak ko hami Tuhan. Ale Tuhan nabasa. Marpa muati marohami dahami colma pardosahon. Paubama ngulunami o Tuhan.
Asadong lebana hami madohoti akka pertangyangan pasyon sian naparjului satu sadarion paupaton ali Tuhan. Todimima natoktong mangurupi hami, mampargogoi hami Tuhan, patupahon ulaw na denggan, hubar may tulomon ni roham. Bagasa tikyo Tuhan buah kami sudia karos ni huriam. Manang di dia nasida maringana Tuhan. Saya tatap manasida. Molo di bagasan parsahiton nasida. Pamalum nasida Tuhan sian parsahitoni. Molo di bagasan parukilon nasida Tuhan. Alani ekonomi. Leho Tuhan hagogoon. Asabaron, pos niroha, diho ali Tuhan, natuk doho manarihon, aka dongan nami Molo marsak nasida, ala marsirang ala ni hamatean, apuli nasida Tuhan, asa bangkit muse nasida, mamuji pasangapon guarmu. Nang songoni akka dakdanak satu rodi na magodang Tuhan upasat hami matutanganmu hodo na mga ramoti ngulu nasida siganup ari. Pakai Tuhan di masa-masa pananonmu Tuhan boy hamilam jonok tuho jala hitok kami ho Tuhan sian nasa gogonami. Siya nasa ngulunami ali Tuhan. Nang sundi akka aktivitas di tonga-tonga ni huriamon. Khusus na di hari Jumat Agung, pasca parjolo paduahon, akka padita manopot akka ruas na di bagasan parsahiton, lau patupan ulo nabadia di bagas nasidabe manang di rumah sakit. Nang songoni acara khusus tulansia, patupa acara ulon nabadia. Tuhan, urupamu sudiaka parhalado ni huriam. Samargogo hami sudena, patupahon uloni, hobar tulong ni roham. Padau siak kami, secara khusus aka pedita marsahit. Sabui sude, ture uloni Tuhan, di bagasan hasangapomu hami mangulaoni. Nang dasdasiak karwas ni huriami Tuhan, di acara Jumat Agung nang Paskah, asa torop hami Tuhan, lo mamuji pasangapon guarmu, dungi madohoti acara ulon nabadia. Lani Tuhan, paringgas rohana sida, leon haipason, saboi roh tu bagas joromon ali Tuhan, lau mamuji pasangapon guarmu. Le Tuhan nabasa, pardosa nagodang do hami, lani jumolo mahami, mangido hasesani dosa nasiakoi, jala satok kinari hami neng mulak, mandapoton bagas nami be, mandapoton ulon nami, homa namandongani hami, pataru hami di bagasan, haipason, dakurang manang aha, diborngi na holomope hami Tuhan nang peap, di podoman nami be, homa na mangaramoti hami salutna, jala padungo mahami di ari na tiur, laho mangula ulo nami tarlumobi pasangapon guarmu, atong sat di homa hami salutna, jalo matang yang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Puji matuhata marede mahita huta papungwa peliata. Oh
saluhutna. Rohku, Atong rak mahita martangiang ditangyang ale amanami. Ale amanami na di banua kijang, say pinorbadia maguarmo. O maharajaanmu, say sahot malawan di roham di banua tungawan sungan di banua kijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami sungan panesa nami. Di dosa namar dosa tuhami. Unang hami tugion tu panguncunan. Palua mahami sian pangagu. Ay hodona punah rajaon. Dota guguon. Rodi hasangapon salinilina. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dot holong ni rohan de bata ama. Dot parsauran itu di porbadia ma. Mandongani hamu saluhutna. Horas atong martangyang mahita laho majalo snack sian huriatta tapasada maruhatta martangyang mahita.